Kadang-kadang ada, kadang-kadang kagak itu sinyal. Itu tuh wadidaw. Pantun ceplas-ceplos BNS Radio Betawi punya ganas. Ya, kita ketemu. Kita buka lagi nih apa nih? Acara pantun ceplas-ceplosnya yang udah pada nuncro nih di BNS Radio udah banyak banget ini. Ame cablak macan kumbang yang paling ganas di BNS Radio, yang lain mah jelek semua. Wadidaw. Elah. Emang enak ramanya rujak nanas. Rujak nanasnya pakein sambal terasi. Ini cuaca emang rada-rada panas. Kali aja dengerin cablak mah, kali di BNS Radio jadi senang di hati. Coba itu. Yang lagi live streaming jangan lupa nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang ya. Di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang lagi live streaming. Jangan lupa di subscribe sama di like, di like, di like. Hai. Ada Pahtir Muhtar. Assalamualaikum Bang Cablak. Ye, mau mantun Bang, kue martabak taruh di atas balai, balainya ngambilnya di langgar. Bang Cablak bisa baik, ngapa itu giginya tonggar? Coba itu. Lah tahu ngapa gigi gua tonggar, gua aja bingung. Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kumbang. Sehat Bang ya? Pantun ceplas-ceplos sugeng apa nih? Pantun ceplas-ceplos. Sugeng siang Bang Cablak yang suka bikin ngakak. Hai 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 hai. Ngirim mantun Bang, tiap pagi membaca koran, sore hari mainnya ke taman, tanggal muda makan di restoran, tanggal tua saya nebeng sama temen. Itu mah gua pisan, lu nebeng mulu sama gua, ya emang duitnya lagi engkak kali. Coba itu. Makanya Bang Cablak kudu hati-hati kalau lagi punya duit ya. Ya kudu hati-hati, kadang-kadang duit suka ngegigit ya, apa dipengenin. Assalamualaikum Bang Cablak, Ajay sepeda nih di kandang panjang. Wah Bang Ajay di kandang panjang nih, dekat rumahnya Encang Nasad nih. Hehe, dadah. Kue geplak ubi butun, lengkio ame buah mede. Maaf Bang Cablak, gue orang bisa mantun, yang penting pandangin BNS Radio biar pada nyerande. Pada nyerande aja di pojokan di balai ada kopi dah sama ubi. Coba itu. Tahu nggak nyerande? Nyerande itu nyender ya, nyerande itu nyender. Begini gua bales pantunnya, lengkio sama buah mede, buah medenya naruhnya di atas lengkio. Biar kata lo nyender deket balai, yang penting lo seneng denger BNS Radio. Wadidaw. Gila dah. Ada Firman Sudrajat, anak angsa mandi di empang, lehernya patah ketiban batu. Yang susah biar jadi gampang. Jangan lupa usaha terus biar tambah setuju. Begitu apa tadi? Itu. Si Firman pantun begitu apa ini langsung hilang baik nih si Firman dah apa gimana sih pantun si Firman tadi gua nggak ngeliat tuh. Oh, kalau kita mau bersatu madang Bang. Ada Ibu Ajar, Bang Cablak sehat makin ganteng aja, salam buat percetakan Mawar ya. Terus siapa lagi nih Bang Cablak Macan Kumbang yang paling ganteng sebien radio? Bang Cablak biasa Dedi Gele di Cipondo Bersatu ini mau mantun. Kalau manggang pakai areng, ada bocah naik odong-odong. Bang Cablak emang ganteng. Saya pinjemin duit dong. Coba itu. Ngajong toko Belmina, boro-boro gue minjemin lu, orang gue juga orang gablek. Tisya katanya buat community aja yang lagi pada pantengin BNS Radio, buat Bang Cablak makasih. Makasih Patir Citayam juga. Bang Cablak ada bejo di Kampung Baru Kebon Jeruk Jakarta Barat nih Bang. Di sana gunung, di sini gunung, ngeliat langit ada bintang-bintang. Kesini bingung, kesono bingung. Jalan kemana Bang? Saya ini biar hilang dari utang. Lo kalau utang pengen hilang gampang, lu kelelep ya, lu kelelep di tengah-tengah setu, lu nggak laut, ntar hilang tuh, utangnya hilang, lu juga hilang. Hah, elah. Mat sore Bang Cablak, malam-malam makan sekuteng, makannya di atas bukit. Gue akui muka lu emang ganteng, tapi sayang Bang Cablak otaknya dikit. Ya jelas otak gue dikit, orang otak gue jual di nasi padang, otak-otak. Coba itu. Salam buat bos kardus Joe, minta lagunya Bang yang enak aja buat Bang Cablak, makasih ya. Bang Cablak Macan Kumbang dari Ocit Bongkeng di Cidokom Gunung Sindur mau mantun Bang. Kutak katik kutak uger, anak pitik mencok dan spager. Itu bunder-bunder Bang Cablak, giginya emang bunder, sini gue pelintir biar pada muter. Coba itu. Firman Sudrajat, kapan nih, Bang, ada job lagi di Bogor Barat? Di Bogor Barat nanti tanggal berapa ya? Kalau nggak salah di Bogor Barat tanggal 11, 11 September ya. Nah, Firman Sudrajat, ada Ipul Abijar, Bang Cablak sehat, makin ganteng aja. Salam buat anak-anak percetakan Mawar ya, RT Joy yang lagi nyeting. Terus ada Muhammad Siswoyo, apa kabar ini Muhammad Siswoyo? Mantap banget, Bang Cablak, terusin dah, kalau kagak tahu malu mah ujuk busak dah. Gue sih malu mah tahu ya, malu tahu, cuman malunya nggak mau tau gua. Coba itu. Ayolah, kita buka telepon di 275 99 atau 90. Ini acaranya pantun ceplas-ceplos yang cuman ada di Benz Radio doang. Radio lain juga ada, cuma radio lain mah ngikutin, main ngetop. Yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang nih, jangan lupa di subscribe, di komen, di like. Wadidaw. Hai, itu dong. Hah, ilah, ini ada lagi nih, banyak lah kalau emang siang-siang begini kita kadang-kadang kagak ada anta juga sih. Hah, Bang Cablak, biasa nih Firman di Tangerang Bintaro, Bang. Apa kabar Firman di Bintaro? Ya, mau minta lagu, Bang. Ya, deh, mohon maaf ya, Firman ini minta lagunya lagu apa nih? Wah, Muhsin Alatas. Pohon kecipir berdaun katuk kain putih buat buntelan. Pikir-pikir mata ngantuk. Tolong dong, Ning, buatin kopi kentelan. Hah, mohon maaf nih, pantunnya pantun model lama, kopi mulu ya, sebuntelan, ada-ada bosen bacanya. Bang Cablak. Ah, wah deh. Bang Muni nih, Mang, ada Belanda di Semarang, ada golek di Chicago. Anak muda zaman sekarang jelek-jelek pada belagu. Bagian amat, Bang, bagian jangan diaru-aruin, bocah pada belagu juga. Itu yang belagu berarti pada punya duit, Bang Muni. Nah, kan jadi anu amat namanya, jadi usil amat, bagian temenan najong toko Belmina. Sampai mancrot gua. Hah, ini ada lagi nih, eh. Siapa nih? Siapa nih kita mau ah. Gua mah kadang-kadang kalau pendengar setia Benz Radio Betawi punya gaya, siapa nih namanya? Oh, Robi Garay, anak kampung Muara Beres Cibinong, Robi Garay. Ah, kagak mantun, gak resep. Iya, ini juga nih. Ini Edi PN lagi live streaming Bang Cablak di YouTube katanya. Edi PN, mantap, mantap. Hai, dadah. Ini siapa nih? Nah, wah, si Gandhi Kalimalang kagak mantun ya, kagak danta. Assalamualaikum, Bang Cablak Macan Kumbang yang ganteng. Apa di kabar? Baik, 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 baik. Bagian dah orang ditanya bagaimana lagi, gue baik, baik, baik. Nah, ada apa nih? Papa Genit dari Kalibata nih, Bang. Idi, Papa Genit suka nyiumin pembantu. Ya, pantunnya dikit, Bang. Air laut rasanya asin, orang gila dikepang. Bang Cablak orangnya yang memang gemesin. Mau tanya itu bibur apa gua Jepang? Masa bibir gua kayak gua Jepang, kadang-kadang kalau ngomong orang tahu bukan bibir gua Jepang ya. Gua Hairo kali, sama juga Jepang juga ya. Coba itu. Bang Cablak yang ganteng mirip sama calon presiden ini. Partai Janda Sengketa Kucai di DPRD Depok memantun. Kucai, gua lagi live streaming tuh channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Beli petasan ngaklak pengarak pengantin buah palem nanamnya di kerukut. Pantes saja Bang Cablak gantengnya kebangetan, tapi malam minumnya rendeman air air kancut, buset deh. Asin amat ya. Iya, kirim salam katanya buat teman-teman ini ya, buat Bang Cablak makasih. Oh ada lagi pantunnya. Siang-siang emang panas, kalau panas enaknya makan martabak. Jangan-jangan siapa itu di Monas? Oh, di atas Monas ternyata ada Bang Cablak. Mantap, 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 mantap. Ada Bendil di Bendil Cipondo Bersatu nyimak, ada Kusdi Eka untuk jidat doang yang kelihatan. Kan main mau mata gua kelihatan apa dah, oh, bisa wae dah. Terus ada siapa nih? Firman Sudrajat, terima kasih. Raffi Rapi Channel TV. Kan main Raffi Rapi Channel TV lagi pantengin Benz Radio juga. Mudah-mudahan biar pada sehat, sehat, sehat. Ya. Yaudah, kalau begitu kita buka telepon di 275 99190. Kira-kira siapa nih yang mau mantun? Aduh, nih pinggang gue sakit juga nih. Yang mau mantun kali lewat telepon ya kan, namanya orang makan kalau mantun lewat telepon berarti mau ngadu pantun sama gua kali begitu ge. Gua mah pengen tahu aja kira-kira orang siapa yang jago pantun. Di sini tempatnya ya. Kita senang-senang. Biar kata kita orang gablek duit banget, beras orang punya, kalau mantun mah insya Allah ya belangsak. Ambil duren buat jamu, beli mangga di pasar pagi. Weh, udah lama Bang Cablak nggak ketemu. Heeh, ini siang Bang Cablak kita gebugin lagi. Emangnya gua laming digebugin. Beli jimat belinya di Selipi rumahnya Mpo Yaya. Malam Jumat ngapa sepi, sepi pada kemana? Ini maksudnya apa sih? Salam buat Ereking Senusantara, salam ngok. Dari siapa ini salam ngok nih? Apa ini ya? Ah, gua kagak tahu deh nama, oh, anu bos kardus. Kadang-kadang dia mantunnya mantun boleh nyontok sih, bukan boleh mikir ya. Hah, siapa lagi nih ya? Wow, saya selalu dengerin lagu-lagunya Pak Haji Rhoma Irama. Oh iya, kebetulan ini bukan lagu-lagu Rhoma Irama, ini mah lagu apa baik ini mah. Hahaha, ada dong. Koplo tidak haram kalau kata Haji Rhoma Irama. Koplo itu tidak haram, tapi lagu-lagu karya Soneta, karya Rhoma Irama katanya diharamin kalau dikoploin. Emang bener juga sih Bang Haji Rhoma bilang begitu. Ya kadang kan kalau kita kalau bikin lagu susah banget cari inspirasinya. Kadang-kadang dikoplo-koploin ya. Lagu-lagu Soneta katanya nggak boleh kata Haji Rhoma. Dari UT nih makan seblak, makan bubur kacang hijau. Emang bener apa Bang Cablak mirip ke Kevin Julio? Wah, wadidaw. Ada Andina Anwar Blak, gua bodak nih, senggol-senggol nih anak-anak UGS ya. Anak-anak UGS bodak, Bang Pian UGS lagi pada pantengin Benz Radio. Mudah-mudahan biar pada sehat walafiat, mantap, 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 mantap. Ada Rahdian Aldin Azaki, aneh Billy di pasar rumput, salam Aji Bang buat rekan driver online, semoga sehat selalu. Mantap, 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 wadidaw. Hai, gitu. Aduh, mantap dah, mantap. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Komennya pasti yang cakep-cakep lah. Jadi bilang gua jelek-jelek mulu. Gua kadang-kadang kalau dibilang jelek gua malu. Betapa hatiku merana, sedangkan hatiku terluka. Coba itu. Betapa aku tertawa, mengapa hatiku begitu. Ada Ruth, mantap Bang Wadidaw ya. Ada Bang Ruth, Ruth Pares, apa itu? Gua udah kebaca itu dah. Ada Haji Yono, apa kabar Bang Haji Yono? Mudah-mudahan sehat walafiat ya, biar tambah berkah yang lagi nonton Cablak. Mantap, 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 mantap. Mantap, mantap, mantap ya. Oke deh. Oke, oke, oke. Kita buka lagi WhatsAppnya Benz Radio. Ada siapa lagi nih Abang None yang lagi pada pantengin Benz Radio? Pantun ceplos-ceplos Benz Radio, Bang Cablak yang manis. Wih, cek gue dikata manis, udah kayak gula gue kata manis ya. Dari Yadi Bang di Cibentang, Ciseeng Matun Bang. Makan oncom paling enak di atas balik, pergi ke kebun, jangan lupa. Oh, ini mah tadi, ini mah. Ah, ini mah yang tadi, gini gue baru baca ternyata ini pantun yang tadi. Pantun nih Bang, naik delman mau ke taman, Bang Cablak ganteng tapi kok jerawatan. Hai. Kirim salam buat pendengar Benz Radio, Bang Gandhi dari Kalimalang. Makasih Bang Gandhi ya, Kalimalang. Makanya ada peribahasa mengatakan jangan terlalu banyak makan kacang, nanti tumbuh jerawat. Makanya banyakin makan jerawat biar tumbuh kacang. Bukan main, bukan main dah. Noleng, noleng, noleng. Nggak ada telepon apa ini ya? Halo, assalamualaikum. Halo? Ya, dia putus. Tadi mah ada tuh suaranya. Sekarang mah hilang. Ini nyangkut-nyangkut mulu lagi dah. Pada orang gablek pulsa kali, orang-orang yang nelfon. Iya, ya kadang-kadang kan begitu. Orang yang nelfon jadi orang. Nah, ini ada nih, ini ada nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa ini ya? Ya lupa mulu dia orang Jakarta. Ya, saya mah lupa Bang. Orang kalau ngebagi duit saya lupa. Kalau abang bagi duit saya mah saya kadang-kadang suka inget. Bagi duit gampang ntar lu mah. Siapa nih? Ini Bang Jamaludin nih Jakarta. Mantun dah. Ya, biasa. Mantun, bukan biasa. Ya, mantun boleh mantun. Lah emang ini boleh, emang acaranya pantun ceplas-ceplos. Emang bukan acara kirim-kirim, ini acara mantun. Makan martabak di pasar Minggu. Wah. Menonton kartun sambil minum es rajos. Terus? Nyari Bang Jabok saya tunggu-tunggu, pengen mantun di ceplos-ceplos. Iya. Bisa aja si abang. Bukan main dah ah. Ada orang lagi bikin tugu. Tugunya ternyata warnanya berenda-renda. Dari kemarin Bang Jamal kan lagi nunggu-nunggu. Cablak lagi mampir, Bang, ngopi rumah janda. Bisa aja dia. Lah, Bang, cuman benz radio doang. Bang, Ngirim-ngirim ya. Bang. Mau ngirim-ngirim nih. Au, temenan dah, gua ngomong kagak diwaro bisa kagak denger lu. Di Masjid Al Biru yang namanya Bang Lukman, Bang Maman, Bang Cucun, Bang Hasan, Terus yang masih tidur nih orang-orangnya. Udah tidur lu kirimin PA lu ya. Orang lagi Bang Cablak, Bang, selamat tugas sampai selesai. Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Bang. Ya, dia berarti nggak dengerin gua ngomong, gua di waro pisan ngomong kecoa baik gua. Gak temen-temennya lagi tidur lah dikirimin. Het, kagak danta. Ya, coba itu. Di belakangnya Bang Jamaluddin Jagakarsa, Jakarta Selatan. Ada siapa lagi yang mau mantun lewat telepon? Gue pengen tahu nih. Yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang, jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wabarakatuh. Siapa ini ya? Dari Mulyadi di Kebun Bawang. Bang Mulyadi di Kebun Bawang. Ya, Sehat, Bang? alhamdulillah sehat walafiat, Bang. Iya, mantunnya Bang Mulyadi di Kebun Bawang. Ya. Pantunnya dibuat 2 hari 2 malam nih, Bang. Lah lama amat. Ya. Bagaimana pantunnya? Gini. Burung gelatik terbang ke awan. Lah iya terbang ke awan dia. Kopi diminum sambil makan ketan. Iya, Dia memang cantik menawan, ngapa emang? tapi sayang kalau ketawa kayak setan. Coba itu. Lah iya, Bang, kalau ketawa kayak setan kayak apa ya, Bang? Ya, kayak kuntilanak, Bang. Kayak kuntilanak ya? Iya. Iya, bener. Ada uwa-uwa datang dari belah wetan. Belah wetan lagi jualan kendi. Itu mah yang ketawa bukan kayak setan, Bang. Dari jauh Pak kita samperin memedi. Ada lagi nih. Ada lagi ya? Nih. Tot ini pergi ke rumah Bang Windu. Ngapain dia? Ke pasar, jualannya tak laku-laku. Nah, nggak enak kali. Ini amatlah rindu sama cewek yang udah ngegitak kepalaku. Lah iya. Bang, Ya, kue geplak di atas batu. Di atas batu banyak orang jemur opak. Abang dijitak katanya kepalaku, emang dari jauh pala abang kelihatan rada-rada botak. Ya, coba itu. Yaudah Bang, kirim salamnya. Abang mah nggak komen pisan sih, cuman base radio doang Bang, acara pantun ceplos-ceplos yang abang mantun dibales, nggak kayak radio lain. Ya. Iya apaan? Ya, kirim salamnya Bang. Ya kirim dah buat siapa? Buat yang lagi pada ngedengerin Bang Cablak aja. Iya, yang kagak dengerin bisa dikirimin Bang, percuma. Lagunya dong. Lagu apaan? Cinta di balik terali. Oh, lagunya Mbak Surip. Mbak Surip. Enggak. Iya. Mbak Surip lagunya bagaimana Cinta di balik terali, Bang? Itu Cinta di balik terali dari Nur Halimah, Bang. Oh, Riza Umami. Ih, Nur Halimah. Terali besi apa-apaan? Nur Halimah, Bang. Oh, yang saya tahu mah Cinta di balik terali, judulnya baru dengar saya, tapi kalau Ya begini nih. Bagaimana? Nah, gimana ya? Ayo. Semua itu demi aku. Itu namanya, Bang. Di balik terali yang nyanyi Riza Umami. Sok tahu, Abang. Apa Riza Umami? Lah emang lagu dia, bukan lagu Nur Halimah. Ya udah, nggak apa-apa lagu itu. Iya, judulnya salah. Lagunya Di Balik Terali. Yang nyanyi itu adalah Riza Umami, bukannya Nur Halimah. Apa? Udah salah, Bang, pakai ngotot lagi saya cium nih. Ya, coba itu. Gitu aja, Bang. Oke, Bos. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bujuk dia ketahuan gua. Ini siapa nih, banyak banget nih. Nih, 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 nih. Ini ada pantun nyusul bang ke Kalibata, beli ketan, ketannya jatuh berantakan, daripada ribut tawuran mendingan ngaji bareng di lantaran. Mantap. Salam buat Nacita anak aye paling boto ya dari Radian. Terus ada Ijar Notasi, apa kabar Ijar Notasi? Sehat ya di Depok ya. Ada Ridwan Bindul, ayo Bang Dul dari Kembangan, mantap. Ada Didik Didik Dwi Prastio, coba itulah, coba itu, ya ya ya. Kirim salam buat orang-orang Rawa Bacang Pondok Melati. Terus ada siapa lagi nih? Ada WWO Channel, Bang Cablak, salam dari Waringin Jaya, Lurah Rohmat. Ah, Bapak Lurah Rohmat, apa kabar? Sehat walafiat ya, Bapak Lurah Rohmat nih, barokah, mantap, mantap, mantap. Ayo, ada yang mau telepon lagi di 275 9190? Yang mau mantun bareng Cablak, yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak juga terima kasih ya. Mudah-mudahan berkah nih buat orang dari Waringin Jaya, Bojonggede, Batu Gede, Tanah Baru sono ya. Ayo yang lagi live streaming nonton channel YouTube Cablak Macan Kumbang, jangan lupa di subscribe, di like ya. Wes, ini siapa sih orang kalau ngirimin foto? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kampung Berkah 99, sukses terus buat Dance Radio, buat Bang Cablak, sehat terus. Salam buat warga Parung sekenanya ya. Mantap. Ini dari siapa nih? Gue lupa gue baca tuh. Dari Kampung Berkah ya. Assalamualaikum Pak Ceplos Ceplos Bang Cablak, wadidaw Yadi di Cibentang ada pelawak namanya Aming naik kereta ke stasiun Gambir. Barusan lihat Bang Cablak lagi live streaming. Hah, kita kelihatan cuma gigi sama bibir, buset, dia lagi aur-auran amat bibir gua. Terus assalamualaikum. Aduh, ini mohon maaf, ini yang udah yang udah ngirim pantun udah ngapa? Banyak banget ini dia lagi nih. Ya. Ada Bedul pantun ceplas-ceplos buat Bang Cablak, M Samuan. Wah, gue dewek ya. Si Mamat jalan ke kali angke, ikan bawal ditumisin. Jimat apa sih Bang Cablak pakai siang malam, nenek-nenek pada ngikutin. Ya, ala kalau nenek-nenek ngikutin gua ya malah bolangu tuh nenek-nenek, wadidaw. Coba itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Bos? Sehat, Bos? Siapa ini, Bos? Ipong, Bang Jablak. Bang Ipong, bujuk busrak di pocis ya? Iya, Bang Jablak. Nah, Bang Ipong sehat. Ada daun namanya daun lompong, daun lompongnya kuat dikit pakai kawat. Ketemu lagi nih Bang Ipong, mudah-mudahan sehat walafiat. Mantap. Alhamdulillah. Mantun, Pong, mantun, Pong. Oke, siap-siap Bang Jablak. Bagaimana Bang Ipong? Paling enak makan lengkio, Ah, makanya dicampur pepaya. Anu. Main lagi Benz Radio, ya kita semua bahagia. Mantap. Coba itu. Jangan lupa bahagia, jangan lupa bahagia, jangan lupa bahagia. Oke, begini Bang Jablak. Boleh, boleh Bang Ipong. Buat teman-teman percetakan Ciputat, Nah, buat orang-orang Pocis, orang Pocis, buat orang-orang BRFC itu Bang Jablak. Semuanya, Selalu semuanya. kompak. Amin, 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 amin. Nah. Bang Jablak, Oke. terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bang Ipong di Pocis ya, mudah-mudahan sehat. Nah, abang nih semuanya biar pada jangan bosan dengerin Cablak, kita joget dulu ya. Hah, terima kasih ya yang udah, aduh, yang udah ikutin channel YouTube Cablak. Mudah-mudahan sehat walafiat, tambah berkah, dan terima kasih, dan jangan lupa di subscribe, di komen, sama di like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.